Hey, welcome back to the YouTube channel, my cameras. China. Okay, anyway, palinkani bano galoko, palinkani bano. Okay, palinkani kodi China ndi Russia. Nkhondoyi alowelera kapena NATO ilowelera sisina biro kumeneko. Pandu kumbusa ba China inagulitsa Iran chi defense system chijoti muno magachika ima ndekuti chizifampula, like first of all chimakhala okay mende makamba khazo ndi chima Patriot, like Iron Dome, zimakhala zimatrunk zaima. I think mukwana so mapicture nde pamakhaso not mabombo khawa koma pamakhaso majina marada, pamakhaso zina network ina imene panga detect zinthu like kuyang'ana kuti tikanjana ndi chipanga capture, chikapanga capture kuti okay bomba ilo then najonso chimatulutsa bomba lake kenako ndi ukalipulisira kukapulisa bomba lija mwamba mucha. Zimene ndithu zikumachitika even ku Israel zimachitika zimene ndithu ku Qatar zimachitika zimene ndithu pa ma defense system amene ama Americans achengakhale ena kumapanga fail akumalephera kumabe ndithu pali ena ndithu amatha kupanga cash kuti bomba ndilimecha ndena loso bomba lawo ndikufamphula ndukali polisira mwamba mumuche nde likamafika pasi pacha limakhala lokufika ngati maziduswa. So anyway, umomo ndi mmene ndithu ku Saudi Arabia ana madrone awiri amene atumizidwa ndi Iranians ku Aramco refinery oil kumene kuti zenezere mabomba jana wakhidwa like kunali defense system imene inachoka famphula ndikupita ndikukaphulisa yani ndikukaphulisa madrone ja mwamba mumucha kumano drone ije sopano pamene magona ngasene iso ndi moto pamene inakagwirira moto pasi paja mpaka na kuvezetu kwatani kwabuka. So tufate kabeza kuza ndi defense system imene yaku China imene ichidwa kuti HQ9B chimene ndithu pa pepala ichi ndi zinthu zambiri kwambiri ndi choopsa muonekedwe kwambiri komano this is now second time ku Iran chinthu chimene chichi chikuoneka zoti chopanda ntchito like okay, sorry for that, but chikulephera kugwira ntchito, you understand. Poyambirira ndana kuti second time for poyambirira ku India anagulaso kuchoka ku China chimene chadoti Sindoor chimene anachigula kuchoka ku okay ku India anagula from China komano najonso arachikaso chinakanikaso kugwira ntchito ku Iran, so still chukanikaso kugwira ntchito like anyway ndokuti made in China. I don't know kuti amapanga bwanji si system yokhuzana ndi zida anthu samagulitsa na zida zimene za latest kapata zida zimene akugulitsa chile zida anthu amapatsana zimene zili less value pang'ono sizimakhala amatha kupasa chakopeta iti koma cha original chinthu amasunga iwacha. So ma China I think mina the system yankhondo imene makhalira kuopa kuonena kuti anthu akakopera zinthu zija paja nguzoti pali system yokopera zinthu nde mwina komano this is second time China yakhumudwisaso anthuso kwambiri chifukwa zinthu zawo I mean sizinakwichito. So anyway nkhani ndimeneyo pakati pano ku Iran chiwerengero cha ku Iran cha anthu omwe ali ku Iran ndi 450 amene amwalira ku dziko la Iran komanso mfuso ndikumati kodi nkhondo imene ipitilira like ikula. Yankho ndi yes, nkhondo imene ikula ndipo yayamba kale chifukwa Hezbollah nayonso ndithu ya joina kale pakati pano moti even Israel inaperaso ku Lebanon kukaphaso senior commander wina wa Hezbollah kumene koko ndiso Hezbollah so inawonyaso mabombaso ku Israel. So meaning kwena kuti nkhondo iyi ndithu kukula ndithu ikula ndithu chabwino. Number 2 for ndina kuti kodi nkhondo imeneyi ithalite. The answer is sizikudziwika kuti nkhondo imene ithalite
why chifanyana kuti Trump amakonda yake ija. Trump anabwera pa Twitter ya ina kuzani kale tiyankhulane lero mufuna mutiyankhulane ndine bla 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 bla, pamene Iran inazatumiza so message kuti no, ifetu sirupanga zoti kambirane and sitinafunse ku munthu kuti kambirane. Trump amangofuna anamiza anthu kuti yes kuti Iran chayikugonja fa Trump strategy imene amukunda kuuza Trump nino kuti kuti tinakuuzani tumaona zimene zichitika paze makuti mukhanga kuti kwapanga sanzawo ngati aluza kale pamene nkhondo pa ground ikumenyedwabe ka trick kamene ku Trump ndithu ali nako ndithu. So Iran inapanga respond kuti palibe amene wapempha ujene kuti kambirane, ndipo ifeyo we will not negotiate with US imene ndithu ali Larijani zimene analemba zimene zonso. So nkhondo kuti chalite zikudziwika. Chabwino number 40 for second for some kuti China Russia yelo walirambali ya Irani kapena NATO ijoin America pa nkhondo imene iyi? The answer is no. Salawelera China Russia silawelera. I think izimene mina akambirana kale kankati. I told China and I told Russia, we get along with you very well. We like you very much. We don't want you there. Not going to be there. And if we didn't do this, China would have been there and Russia would have been there. Maybe they both would have been there together, but they're not going to be there now. One thing I will tell them, and I will tell you, that we are open for business. China can buy all the oil they want from us there or in the United States. Russia can get all the oil they need from us. I don't know. For osewa angobanga condemn. Angodzuzula kuti makuti. Komano nkhondo iyi salowelera. NATO ilowelera kwa America? Nope. NATO so yakanaso kuti yayi imene tu silowelera pa nkhondo imene iyi ndi kampeni yawo ya Israeli ndi America. So iwo alibe business ndi kulowera nkhondo imene iyi. So mukamumva wina akuyankhula nkhani kuzana makuti ndi kuti just understand kuti izozo zabodza. So nkhondo imene kodi ikafika ku nuclear? We don't know. Komano unlikely kamaya sikweni singafika ku nuclear nkhondo imene. Nanga United Nations ikuti chani nanga itenga pogawa lanje mankhani imene. I mean as usual mene zimakhala madaire kungopanga condemn basi topanga condemn izizochitika sizabwino apo komano palibe chimene chingachitike. UN iliso ndi asilikali yake ambiri mbiri adziko lonse labasi imatenga kwa Malawi UN ajama pita kuti asajama kha UN right imene ili mphamvu komano still zikhala like imoneka zoti ilibe so mphamvu kweni chifukwa ndilili limene ku Gaza anamba kupempha security kuti chachani even ku Lebanon nthawi nake security inazabwera ya UN komabe Israel imawatithula ba UN aja. UN itukamba za UN ito amaitithula meko chako. So actually UN pabe jimeji okay iwa angopanga dzudzula basi nkena kukhala basi kumama coffee. Basi we condemn kuti tikudzudzula mchedo wakuti kuti wakuti. Nkhani kuzana ndi oil ichitika ikhala bwanji mafuta ndithu yes akumani mavuto chifukwa pakali pano taona kali kuti Iran yaphulitsa tankala ya mafuta yoyamba ya America yoyamba ku Bahrain. So yeah, that's it. Komanso yeah, so chimazo ngati India so tankala yawo yaphulitsidwaso. So my business obanga transport oil fuel zivutulapa ndithu ndezipanga so affect ndithu pa msika. America zimene kubangazi zimene kupanga Americas ku US amene kupanga approve ndi disapprove ali pangati. Anthu aku America 28% ku America ikudana na okay 28% ku America ikuombera manja 28% ku America koma 43% namba ikuombera ku America akudana nazo zimene Trump ndithu kupanga. So nkhondo imeneyi pali njira ina iliyonse imene nkhondo imene ingathere pali njira yoti tikhoza kutulukamo yes njira yake ndi Donald Trump fundamene anayiyambitsa ndoti iye ujayo akuyenera ndithu yeah
koma vuto lake ndikudziwanso kalenso za zichito zake. So kwa anthu amene tili maiko ngati ku Asia, tikudziwa kuti ku Asia kula Malawi ena chanjani mutani pakatali pano. Stay safe out there guys, sikuli bwino. Mudikire kaye, khalani mala safe, mvetserani malangizo, msapange zoti mudule matikiti kuti basi tizipita magulu kuti ndege zipangidwa suspended and kufikira kuti kuli bata then mutha kutuluka kumene koko then ndikumabwerera ngati maiko mwanu if it's necessary. Kumane don't panic. Izi zimabwera and zimapita. Everything will be okay. So guys, yeah, zimene timafuna tiunikane zina ndi zimene zozo and yeah, so anyway zinazo pang'ono ndithu ma updates pati tumwapatsana. Guys, thank you so much. Have a good night.